सीताप्यनुगता रामं शशिनं रोहिणी यथा पौरैरनुगतो दूरं पित्रा दशरथेन च सीता अपि सीतापि because of sandhi anugata सीताप्यनुगता because of sandhi रामं शशिनं रोहिणी यथा tha mahapranah pauraihi visarga changes to repha or r anugatah paurairanugataha because of sandhi anugataha becomes anugato because of sandhi so it becomes paurairanagato duram pitra dasharathena thas mahapranah this is a compound word cha सीताप्यनुगता रामं शशिनं रोहिणी यथा पौरैरनुगतो दूरं पित्रा दशरथेन च शृङ्गवेरपुरे सूतं गङ्गाकूले व्यसर्जयत् गुहमासाद्य धर्मात्मा निषादाधिपतिं प्रियम् Shringaverapure is a compound word. Sutam, Gangakule is a compound word. Sutam ends in Anuswara followed by Ga, which belongs to the Kavarga. So the Anuswara changes to Nga. So Sutang Gangakule because of Sandhi. Vyasarjayat, Guham, Asadya, Guhamasadya, Dharma Atma is a compound word. Dhas Mahapranah. Nishada Adhipatim. Nishadadhipatim is a compound word. Adhipatim dadhas mahapranah priyam. Shringaverapure sutam gangakule vyasarjayat guhamasadya dharmatma nishadadhipatim priyam. Guhena sahito ramo lakshmanena cha sitaya तेवनेन वनंगत्वा नदीस्तीर्त्वा बहूदकाः गुहेन सहितः becomes sahito because of sandhi ramah becomes ramo lakshmanena cha sitaya te vanena vanam gatva vanam ends in anuswara followed by ga it belongs to the kavarga so the anuswara changes to nga vanangatva because of sandhi nadihi visarga changes to su there tirtva nadis tirtva because of sandhi bahu udakaha is a compound word guhena sahito ramo lakshmanena cha sitaya तेवनेन वनंगत्वा नदीस्तीर्त्वा बहूदकाः चित्रकूटमनुप्राप्य भरद्वाजस्य शासनात् रम्यमावसथं कृत्वा रममाणा वने त्रयः चित्रकूटम is a compound word anuprapya chitrakutam because the first word ends in m and the next word starts with a so the two letters join to form ma bharadwajasya bhas mahapranah shasanat ramyam avasatham tha mahapranah ramyamavasatham kritva avasatham ends in anuswara followed by ka so the anuswara changes to nga which is the anunasika of the kavarga so ramyamavasatham kritva because of sandhi ramamanaha visarga is dropped because of sandhi vane trayah चित्रकूटमनुप्राप्य भरद्वाजस्य शासनात् रम्यमावसथं कृत्वा रममाणा वने त्रयः देवगन्धर्वसङ्काशास्तत्र ते न्यवसन् सुखं चित्रकूटं गते रामे पुत्रशोकातुरस्तथा Deva Gandharva Sankashaha altogether is a compound word. Gandharva dhas mahapranah. Visarga changes to su there. Tatra.
देवगन्धर्वसङ्काशास्तत्र बिकास् ऑफ सन्धि ते न्यवसन् सुखं खमः प्रणः चित्रकूटम इज अ कॉम्पाउंड वर्ड गते रामे पुत्रशोक आतुरः पुत्रशोकातुरः इज अ कॉम्पाउंड वर्ड विसर्ग changes to su there तथा second tha is महाप्रणः पुत्रशोकातुरस्तथा because of sandhi देवगन्धर्वसङ्काशास्तत्र ते न्यवसन् सुखम् चित्रकूटं गते रामे पुत्रशोकातुरस्तदा